Arun Ongchingdi keklem ke lake Rongkhang constituency. Lasi Aru tarik 1 pen chenglo. Pini ke menana tarik lelo ho, tarik 26 tanglo. Lasi laso angbong tame kam keklem sai katiki achiklo pusi itum hokponlo Karbi aphurkimo keplang kephi ateng pen ke. Lasi nelitum APHLC atum tame keduk det arat atum aphan, kam kachoklem thekthe arat atum aphan, pini nelitum dak Rongkhang along tame Garo ahem amen pi ha, Marak ma Sangma lo? Sangma. Oh, Sangma. Alanglitum longle do sitame kachoklemji aphan ajakong chelonglerek. Lasi nelitum APHLC pen chingvaisi Arun Ongchingdi pen nelitum pini han katiki. Kipi han nong nelitum ne thengthe ke dovekpo. Mora. Mora doji, hanserong doji, bhendi. Bhendi doji, kadokave lahai ke pensi nelitum la Marak atum alongle pini sai klempidetlo. Lahenlo. Jo dak nimarli atum ta thurpaklo pini dak Rongkhang constituency along sai katiki kekhan nimarli atum ta. Serang, balam, kepalang me poni puni. Sure. Pining ningkan si palang me poni. Sure lo. Nimarli atum. Dak ke ponji lake. Naka, hanserong. Lapen bhendi. Par pipilo kenongpo ke? Kenong he. Ladak kenong on sa mung dopo. Ta, ta. Kedang lok angton. Ladak suti. Lapen bonghom, sakalilang bonghom. Yo, APHLC nimarli atum kachesong chorali kam keklem an ta khanpikpa. Oh, methang alongri longpat. Oh. Oh, cherai kom nang pulote, methang adim pulote, kam ta cheklem nangpo, pen ladak lo, tangka ke apuru lo. Chorolo. Tolong le ingbo detlo pulote, tangka ta tangbo lo. Lahelo. Central Party bane keklem puno kedam puno. Dak puno kachesong puno le tu আহিছে। President pun kan yang kling president klem. Ilitum di ai sel pun program saratum. Angtong itum nangkethan ko sama. Mission mission akam si itum ko. Hala BJP atum ason kali, Congress atum ason kali, APC atum ason kali. Nelitum ke ahokpet pensi klemji, longri kelong aphan, lapen keklem kedam itum ke rat aphan katum kati jinso do, bang avedet pulo, un-edetlo, itum la kongrapji, si nelitum, abang itum tangtum, আপোনালোকে ওলাই আহক। এতিয়া GI sir আহি আছে। ইয়ো, GI sir আহিলে, ইয়ো, এনেকা কুদা। Choro. Constituency angkang pen nelitum pini ning chipehen GI sir kapathi ateng pen nelitum Ritnong Chingdi pini. 25 Aru chiklo si nelitum pathik lo si pini klem pon. Chorolo. Keklem arni kekhor ra chinine yo pu nimarli atum korte atum an ta thurpaklo. Arni bang esa dak hangjang. Oh. Ahokpet bang ke non la modern. Non along apirthe ke technology pen des bang kam keklem saidelo. Itum kaprek adet langlote USA to ho. Ha konane America along ke sai katiki bang ke achiri suri. Lasonsi katiki titi lapen technology si en titilo. Sita non itum Karbi Anglong bang ke nang anta hala pusar pisar pen keklem laso akuno rong he ho. Lapen lok si kechep nang lang. Kechep nang alam bang ke lahenlo. Tractor chonam ta chonam un-edetlo. Lapen council pen tractor subsidy Scheduled Tribe atum aphan kapanong dodo. Laso tractor ta Karbi arong nangkele ning a-tractor ha Bihari arong, Bongali arong rerong lapu yo. Ha Uttar Borbil ke tractor sekling mati. Lason thakthak along dak Rongkhang Bithung alongsi tribes atum ke-ong alongsi tractor ta nang sekling nangji. Sita non gabe. Subsidy, council pen la agriculture pen subsidy a-tractor ta itum Karbi atum lapen Garo atum, Dimasa atum ke longdunde. Lasi pini ta nelitum Garo arong longlo. Garo arong ta tractor do-i bon pusi neli matha. Latum ta nang ave muchot itum pen. Itum pen latum ta ave muchot atum si latum ta kam keklem un-e atum lo. Lahenlo jo alam abangke. Si non la kuno arong masi itum chiki nangbom la. Tractor. Ne, nanglitum staff aphan sitame kachoro lo, lapuson apor nangchipidun thek apotsi, ansose ilitum labangso APHLC along keklem kangtang ponji aphan abangke ilitum pen lason cheklangdunlo tangte, keja atum pen sitame, ilitum aphan sitame aning kachethe dopo lapen ilitum rong rup atum sitame, ilitum along sitame aphi nangkedunji aphan sitame aning hangpo. Bonsitame ilitum Karbi rat atum abangke kilusi do-o pusi, an sitame ilitum lu-olo pusitame non labangso APHLC pu amahang nangtheklo pu pen abangke ilitum Karbi atum abangke aning kere dolo lapen itum akhei aphan nangkerap a-party lo pu aning kachethe thip dopiklo rong aso an sitame lapen non kevangji lang, jitu ilitum MP along election along sitame itum APHLC kehai J.I. Kathar aphansi itum rong aso aphan abang, rong aso ke pahai dunvekpo pusi. Choro lo. Itum rong atum chesik pensi labangso akam keklem tang. Kachesong ke ilitum la rally kedo chot kachesong abang kali. La ilitum APHLC atum ta chini. Lasi kachesong ke kam keklem sai ketiki ta kachesong lo. Ilitum Karbi Anglong alongle ke lake sai ketiki aphan kemenei alongle lo. Lapen dak lo than pen chenglok, thesere aduk kave ta kelong ta kemenei nei dak kelong lo. Lapen laso angbong pen ilitum jongsi lahai alongle itum kam klemkle pulo tangte, sai tiki ke pulo tangte, lake bang ke nangchivekpo. Lasi sai ketiki kachesong along abangke itum rem undet. Non ako ke ilitum kengsang atum along pen election si kerem dun chot lang. Mo kam keklem ta rem nangpo. Kam keklem ta rem undet itum punat lo. Methang longle ple methang si sai chirki kini sar de. Lahenlo. Jo de, di Rongkhang constituency pen la Aru Nongchingdi itum keklem tang-etlo. Non abangke sai tiki tang-et pen ako phusar phisar atum ason, itum ingjir atum women wing atum abang anbor vanlo. Si non neli so anbor ingpupo. Nangtum aphan kadu nangpaklang de jo, anbor ke lapulo keborni. Lahenlo lapupo. Si thuipo jo. Thuipo lasi lapulo jo. La la. Anke lahenlo jo. Jo. Oh, lake. Chibok an bon de. Lahenlo jo. Chibok. Lahai ke hanbor lo. Hanbor keborni ke lapulo. Itum la an ason dureret ke heno kebor di pu nangpo lasi pu. Kitvet neng. Lahenlo. Lapen labang jintak vek neng ho anta. Labang longtong lo. Choklo bo la. To sian lo jo. Paklang sui na. Nangli ya pi an moni ho. Barang an ma. Kali, Ronjit an ta. Ronjit an. Yo. Hidi asok. Hidi asok methang chukhi, chuklem chukhi chudang. Ha na an bong mangkor. An murok rok yo dem yok lik lik lik. Ok han mo bani. O pini ke ok han chu longle pu sar. J.I. sar pini ke menthu si nangkangkun jo. Menthu si lopong birik pen. Jo lagi ta. Lagi birik. Itu makal biar na teng pen. Kathu kimung. Oh. Labang ingti lo. Eklang kiri bo de. Tapi Hanserong han mani lagi. Hanserong pen, Hanserong naka. Hanserong pen, Hanserong naka. Hindi pu pen, Hanserong naka. Chinga ya Garo asakani de, ya kalda meseng ko. Onimang chinga do chana singa. Aro chinga do group nimang chinga do mi chana ba chinga khamat choti mang. Hanserong pen, Menpo jokse. Hanserong pen. Kangmoi mani lagi. Kangmoi si chu ketun jo. Lapen ne lulon mas nang kibor. Ha? Kopi han nang yo? Dolo. Dolo. Ne ke Diphu Tokbi bosti he dei. Chenana. Chenana. Ale he. Oh, lasi nelitum pini abang ke dak nelitum SPLC pen asong Pu Alangli sir, atum kadokave pensi nelitum dak Sangma hem nelitum ari dai along nelitum pen pilo, nelitum APHLC along pen nelitum kerap pon dolo. Lasi non nelitum kela kesang pen lapen kecho kejun apor pen nelitum anbor anbor non chipulo, lasi tamari chipunon. Jo, kecho kejun loklo non. Kadokave nimarli, jirmarli, khu ati. Honda. Yo, kecho kejun loklo. Yo.